u kafiću. Kafić, meni, konobar, konobarica, sto, račun, naručiti, piće, plaćanje, platiti, naručiti. Vrste pića: kafa, espresso, cappuccino, latte, turska, domaća kafa. Vino, belo vino, crveno, crno vino. Čaj, zeleni čaj, crni čaj, voćni čaj. Žestina, viski, konjak, votka, rakija. Sok, sok od narandže, sok od jabuke. Gazirano piće: kola, fanta, limunada, tonik. Voda, mineralna voda, negazirana voda, gazirana, kisela voda. Pivo, točeno, flaširano, kraft, domaće, strano. Fraze: želeo bih, ja bih, mogu li dobiti, šta mi preporučujete, šta imate od, sa ledom, bez leda, sa šećerom, bez šećera, sa mlekom, bez mleka, račun molim, hladno, toplo. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Želeo bih jednu domaću kafu bez šećera, jedno kraft pivo i 2 kisele vode. Ok, da li želite još nešto? To je sve za sada, hvala. Posle nekog vremena. Da li je sve u redu? Da li možda želite još nešto? Da, molim vas, 2 točena lav piva i 1 limunadu sa dosta leda. I račun. Važi keš kartica? Kartica. Ok, odmah donosim račun. Hvala.